Kaunti ya Embu gukoragwa na SACCOs nyingi no ati SACCO ya Winners ni votete kuguciriria andu engi saindi kaunti rino ni mavotete kuva a member ao maroni ma maciaro manini na wavamwe na maciaro mega kwambia iria maigithitie SACCO rino. Last year SACCO niravotirie kugwata kana gukora na njira nene tondu income cietu ni irathire iguru na around actually income yetu turagwatira sira ira 611 million. Mwaka ucio wa thire 2015 income yetu ya 483 million. Ugu ni turona na difference nene ya ngiri 134 million ile turalia last year. Na nundu woguo ni twavota kuva members yetu maciaro mega muno monthe tondu dividend yetu twamikuria kuma 13.6 ile twandikirite last year twamevira to 14%. Ti SACCO nyingi area no iravota kudikira rate teo no wina SACCO inovoti ucio no muthi ni twera members yetu ni tumava results at 14% dividend na aria no maina other deposits in the SACCO na ni twamava na 12.6 for 2016 to 2015 twamavete na 12.25. Ugu ni akora wega na members ni yakenu. Wana ringi ni mavotete gukora maina andu a mawira monthe kaunti ya Embu SACCO rino. Monthe wina SACCO tia mwalimu mutheri, twina ndagitari varia, twina muthigari, twina murimi wa ng'ombe, twina mundu wa bonda bonda, twina andu wa groups mama mboga pale anothe matonyiri wina SACCO na asinu turavambia nyingi muno particular ndo maithe ino bomo sector ta mama mboga na andu wa bonda bonda asinu ndo turavambia nyingi muno these days turenda andu maoke baria arametaga arimu na mandagitari maturite mavote gutetheka na njireo turona twina yo ni gukoragwa na maundu mengi maria andu aria matonyaga SACCO rino mavotaga gukenerera. Twi services nyingi muno nundu tukoragwa twina maroni ngurani ta service nyingi ya members yetagwa ya ciana. Mundu aina kana gake ni akoretwe akivota kuvingura account kuria Winners na no vote gusavira kana gake nundu akororia uthii wa na mbere wa kithomo gia ciana cietu. Still no tukoretwe tukiona ikundi tondu ikundi ni koretwe cie nyingi muno guku turi ni tukoretwe tukiova service mpaka muno miena ya ikundi no kethiria ikundi jingi turaivambia na ikegwa ciengenu. Still no tukoragwa tugicugukia andu metagwa arimi ugu tukoragwa twina ingi etagwa kilimo account na finally ni tukoragwa twina account etagwa ya salary account. Acio ni andu othe aria andike kwa government institutional kana na private ni maretagira mishara yao kuria na tukavota kumavambia na magatetheka kumana na mbia icio. Ni maragia miarie no cukuru ya Urban Primary Town ya Embu varia wina SACCO marai na mucemanio wao wa mwaka. SACCO ino ya Winners ni ikoretwo igika wega muno kaunti ya Embu na niki gitumi andu engi makoretwo magitonya kuo. Ngiripotera Waru TV kuma town ya Embu mbetagwa Rita Mwaniki.